Gukira rero chinsa isano na isato enusu ekanisa ya Brown East yegi Adventista inse ya conference ya Nyamira ase ward ya township yanyarako bage kuya goika kwera ase bintu byekanisa eyo byarenge byekerengo bye chibesa shilingi milioni ya monukta isano banyarako ba bikoyera nyomba byonsi korengana no botendere bwekanisa eyo nigo bono amakondo ebirogo hebintu ao byokurandia byanyarako babiko ya byonsi nabo igase umurendi bwekanisa eyo makoyo yagi nigo bono anyarako bakagotia amakweri hamo no mwana oyo baraire nere muri kito Steven Nyarikie Mbunde no arenga sayo agotomanya senjera yoboikirana samaliete ngoro kumakoyo yagi njengolende kanisa ya Brown East kara cyarenge kwa cyabe sana nanusu cyabo tuko ogira rero nanyara konyora kero toreire nje no mwibone nanyara konyora riberera likongira na eliokiri kire nyomba enai mukyo branget yo nabo tawujenze manabwato umwana otwarenge nero mwibone namateitwa yi namo bisyo branget yo twebwete gakitu twarusie jabina wazoka isiko na okura akitago intundire akitogonye akibarai akitogonye sowa tegaki Aki mara tokonyo bonde mwenze gweta okonyo akitu agiruneke bo yasa nero tokonyo ketore moyo nabo twanyoriro gwako konene twanyorira sare nene ekiagere step konyora twasukire nande nigo twiranire maega ebirogo abashirike bagwikaransera ebirogo byetanetie 150 byonsipi nigo byahia nabo igo public system togotumeka ebwate bintu byonsi nigo byayi byaera nasinye nteye kanise ye ngotumekerera nchigaiga utensils byonsipi emetungi togotumeka buna tutabwatia amachangega ige emetungi yakosomberwa amache itukoria Friday emetungi yonsipi nigo yaya nabo igo decorations togokora esinagogie pulpit yarorekana biya konyora abangina berure bagorire chirori chebitamba ibere chinya chitarakunurwa nabo igo ntubwate chineti togotekoreteria asaya na mauga ebi byonsi pimbyaya amone esanduku ye tithe and offerings yonsi iyaya ige bintu byaya nyo ebintu byaya bye kanisa kwa chumura amone nyomba nigo byetaneti emilioni yemo kuna tukunya gutabubuka kurumagega tuachire konyora ngebintu byeito byasira nigo goikira bono igatwa barire twanyorire ebire emilioni na 500 nabara igatwanyora ebintu byose bigete bikaera pi na cost yaje igere 1.5 million bono ekinda atebe bunumura nogo sorora bali no moyo muya bwogo konya tobwati kende gyonsi kiratumeke ase kanisa ase igoto kuboria barai baitu bali bachorire bagotura bono na abandi bali bakorigia oburai otokubasorora asomo yobwanje nyasaba kune bunari moisonde mwacha mugatosukia asogo tujangira inde togoro buri mogo na kugokoranga kanisa yagaji moto konye mosogyo koboko nyasaba kune mosogyo koboko mosire inde tonyore na tonyore kirogo na nekemo abangira buna abakinguru cyarere banyora sibo ikaransa bakaba bagotire banyora sibo ikaransa elinde ekanisa yonsingima tuiranirire obosera buri bwo gosasima